Kakur Suchen United FC kalaya khot yawer yaki paitba kham tam yaki paitba khasi ki basong ha barak wali bat kumjuru yaki nongkershan ka klub kur Suchen Football Club bakin sngob ban yawan ban kershan yakni ka klub ha ka jingale kai final mega football match jongka MLA VJ Malakar knockout football tournament yakabala penlong dakat rata bari Sports Association haka khandai trik ubnai rempang arja penriu ki tim ki bele kai final haka ni ka sngi kilong ka JJ Young Star Club persha ya ka kor Suchen United FC te ga banukong ni penpau ya jing sengu shau blay trakarat balancerong bat keji kendu jongi mentasi bat pi ginong to kubor ni kwa ban sngeu sha ginong jong chunong jong ga jela jongi kamtam kiriu it football ba ka Kur Suchen United ka bai chimenta hagarata bari sport association RSA MLA Cup kalapo isa ka final bat kene ka final ngin yakun ha ka sngi monde ne khandai tarik bunai February arjar punriu te kene ka ji kendu jongi bat ping no to kubor kalong bangin wer ya gi pajba kamtam kinong chong chunong ki bai football banwan ban kersan lem ya ke Kur Suchen United ke ban yakun persya ya ke JJ Young Star Sport Club nang tei na po jela Assam te kene galong kerwo bat kejing kerpat rit khamtam ya ki pajba jong brinio trip bat khamtam ya ki parakasi ki bachong masa hapo jela Assam ki badon jakathan barak bali ni kerpat rit dipi bapin singopa banwan ban jingerchan ya ka kenon ilek kai jong Kur Suchen United football team bat ka Kur Suchen hi hangni genti ngela banong keritang maka ke ban mi khmat hapo ka than barak bali nak benta ke jela Meghalaya bat kamtam namar kayo ya galat ban poi hadu ka final jong Vijay Malakar MLA Cup arjar punriu te gene jing poi jong Kur Suchen bat kejing rung jong Kur Suchen United sa ka final kalong ka burom omtang ya Kur Suchen hare ka burom ka bakar pangtam ya ka jej bri jongi bat kumju ya ka jela nomar kum bangitip hadin kejing simenta jong Kur Suchen hangtai ha jela Assam hagane ge MLA Cup kibun kibriu kibomde na ka jej bri jongi bat kamtam ki pararilum ngihap ban yakun ya ki weipat ki pararilum nagi jela ba per kum ga jela Manipur ka jela Mizoram bat ka jela Tripura bat ha ji kun jongi bat ki klub nagi te jela ka Kur Suchen kalala ban pelem pada hadu bagan depoi saga final te sajisen ni khot kerpat ya gi pajba jong jela barok away bat kamtam ki khot ka jej beriu bat kerpang ya ki pradok prasnam ki bachong masa hagathan barak bali apin singoba manwan manai jingerchan ya ka jingle kai final jong Kur Suchen persya ya gawai ke klub napo jela Assam ngai skem lang ba jingerchan yopi ki player jongi kinyo ya mensim yakun pat gi kermenru ban yo ya ka thong pat ngin yo khej ya tau so jong jingjop ngin long kum gata ka champion bat gane jing simenta jong Kur Suchen kadon gawai ke baphalatam kalong ba empat don gi klub ngatarai napo ka jela Meghalaya ki bade gi klub ha ngi don ya kan hun mo ngi dei ga football team re ha gane football team jongi ngilap nang wandur kumno ban pen sngeu sha ka perthei bro away bakin tip ya ka jej beru kasi jongi beritang gawai compare dengan dia kriam penar boy war umalam langam maram re kedai kecek penriu kasih bayar pat ngila cina ya gawe jing tho ka bahek ba ka banar bangin pen ipat ba hapo ka madan ni lek kai hang ti jela Assam ya kecek beriu jongi lane kumbangi tip ba kecek beriu jongi ka don cibun ngitany re kecek beriu tang gawe ngila tho benar kum gadak ban peni sang perti ba ka cek beri jingi la ka don hagana gono ka thain ngide ka cek ben riu tang gawe te ngi kum ga
kursen football team ikremen bagi pajba kinwan mana aji kerchan ya ke tim ke jongi bat gaji kerchan jong pi kan long ke burom ya ke jaj beru jongi namar kum bagi tip hagane gaji kun jongi hang te gejala asam ngiha ban kun bat kiwi klub kiwan cimenta nadu na Sikkim nadu na West Bengal bat ki klub kibdan haga istilah mingi bat ki sekmen rupa ke kursen ngi penilai kai tang di perada operasnam hari ngilak ban perlin ya giwe pat ki jaj benriu te menta sa setengah final bagi kermen bau boleh undon dekat bat keduhun jongi kenang bangila ban wanra burom om tang ya ke kursen hanrai ya ke jelai barok oi bat kerpang ya ke jaj beri jongi